Hello, jotono no tongthok tringni sal hwnkha hinkhe ang saimano norok baksa baksa berainani bagwi tabuk ready rok wng tongbai khena ba baksa khe nongkhorwi se tongkhana hinkhe je ani o video je nai tongnai rokno ba jotono sana muchungo ang ani sai okra tei ani sak salai ani sai kusum mwnai songrok jotono no ang sana muchungo. Hinkhe tini to tongthokmani sal bo jotono tongthokna muchungo, joto naina muchungo he diba. Hwnkha hinkhe kisa safe khe thangbai di, tang hinkhe asa hachal bo kun thana nangya. Hachal jodi thangkha hinkhe bo tamnai ko helmet rok thubui nai thangdi nini logini borok rok bai tei nini logini borok no bo chalok khe kaham khe chalok di, aswk speed rok khe ta chalok lai di, helmet khoroknwi thup lai di. Tei siyari bo tabuk belai bango, aboni bagwi accident bo bangwi mano, aboni bagwi ta wngkha ma aste aste khe thanglai di, mane aswk speed rok ta chalok lai ta tongthok din hinwi baksa baksa borok khe speed speed chalok laio, aboni bagwi ma sao oko accident rok bisi belai bango hwnkha hinkhe bai hai diba, hinkhe abono thangphano kisa aste khe chalok bai di. Tamni aswk speed khe chalogwi samnolo phunukna ba bui bai se ulta hwnjago belai speed rok khe chalokmani nukha hwnkha hinkhe abono ta wngkha mo niji nogo bo saya koi thani tringo thanani hinkhe amtwi chengra kok rok sai rok ta thani nokni borok sao nokni borokno sawi akoi thani khogwi rok ta thani tei dol baksa khe thangdi oko single single rok ta thani horni bepar ba hwnkha hinkhe tongthok lai di kaham kheno. Ko aswkno ani message rwna muchungmani ta tongthok din ba jotono tongthokna muchungnai jotono thangna muchungnai jotono beraina muchungnai hwnkha hinkhe ta wngkha mo tobo kisa aste khe hai ta. Hinkhe aswkno tinini bagwi jotonino tinini sal khusi bai mang wngthung kunu aswk hamya rok khobor ta khwnathung ang aswkno tini bagwi sana muchungo. Tei teisa nokno jotono no tongthokni, tongthok tringni sal.